Arni samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Karbi Anglong along ketharli pon tang kepik kache sutum abangke Karbi Anglong along ke dim klong chak longlelo, jongsi chakdetlo putangte labangso ahavar arong sar aphan ke Karbi Anglong Rong Sar Amei atum pensi sodak pen ingsai ponji pusi pachini pon. Hamren along ta National Unity Day arni ketalon dun. APHLC Dhansiri CC atum pen MLA kiri kelong chepahai dunji aphan campaign committee keseng pon. Dillai naka checking along raki hormu pen banghini atum, raki hormu pen raikom sai kiri deng kachingnang. Chinthong APHLC atum pen pherangke amei ni ponsi Rongkiri amondoli arong sar lapen ke Morinto arong sar. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Phre niphai thomkep ra isi arni kangsam porphai pho apor malom Karbi Anglong Rong Sar Amei tiripi atum pen methang asai hem along pherangke amei kangni. Angtan pen kevang kebe kache atum si Karbi Anglong along semi nangphleng huplo. Lapen Karbi Anglong along lahai aron re pen kedo kebe kache atum aphan non malom ketharli asai semi deng pon bomlo. Lasonsi Volongkom Aji along Irrigation Department alongle along pensi aron re pen kedo kebe kache atum aphan ta ketharli ponji pu arjulongsi lahai kebe kache atum ta atrak atrak pen hormu hortar kecheroi pon asai deng ponlo. Bonta lahai kebe kache atum Karbi Anglong pen angtan le kedamji kalisi isi havar odet pen isi havar along todam pak titi. Lasi non abangke lahai kebe kache atum aphan mate ketharli pon an atum aphan ke Karbi Anglong along ke dim klong masi chak pon longlelo. Longle list pen kipi kalisi hem bhara anta pi longle. Jongsi komane arong along lahai kebe kache atum aphan dim klong chakdet putangte Karbi Anglong Rong Sar Amei atum pen labangso ahavar arong sar aphan sodak pen akangsai deng ponji pusi Karbi Anglong Rong Sar Amei atiripi akonchun abang Harsing Ronghang pen sodak pen pachini pon. Non along Karbi Anglong adang kahuri sai longle phelang aputhak Bihari, Bengali, lapen Miya atum pina an adim along ke katlo. Kat sita latum Karbi Anglong pen angtan damdedet. Ladak along si chikuri sai atum siklo. Si konane pen nangthrumpo, konane chepachong nangpo, konane arong dam rup si. Lasi nelitum pini labangso media hoi pen pachini pon abang hal ke Karbi Anglong adang arong do-an arong sitame alangtum aphan chak pon longle. Lapen Miya punon, Bengali punon, jitu eviction tanglo, eviction tanglo, latum aphan hok ta dim klong pek longlelo, lapen latum aphan ke hem rit ta pachikim pon long nanglelo, lapen komane akorte atum si bhara kepi pu ta bhara ta pi longlelo, lapen ladak list pusitame, list ta pi longlelo. Nelitum ahin pen Karbi Anglong Rong Asar Amei Central Committee pen pini kadokave Karbi Anglong adang aphan pangdak ponlo je labangke madu amonit pusitame, madu arong pusitame labangso atum aphan abangke jitu eviction tanglo, eviction tanglo. Si latum aphan abangke nelitum abangke chak pon thekthelo lapen chak pon longlelo pusi nelitum pini media hoi pen kadokave Karbi Anglong arat ahin aphan pachini ponlo. Lasi lason chak bomlang pulo tangte lake vangbompo lake. Komane akorte vangpo, konane apunu vangpo, apesar vangpo, lasonsi nangbar bompo nang ta. Karbi Anglong along ke bang akhei si non nangdothiplo, kengsang atum si nangdothiplo. Non population nangbatpilo, Karbi atum population kompik tanglo de, labangso population kekom along ta ilitum ke kasiksak thip tanglo non. Dak Inglong aso abangke aphai abangke jumloklo, kevang aso ke asomar si dopikpik, la Miya atum ke apiso ta bang thamang pi ta thamang thom do. Atum lasi aphai nangbatlo, mo ke Hemprek kehangji aphan abangke helopik langlo. Non Tripura ta nangmanlo abang. Tripura, Tripuri atum ta abang nangchunglap sa dak Bengali atum cherai dak. Miya Bengali. Mo ladak ta Tripura ason nangmatdet na pusi nelitum ke non ta ke matha pon mek dolo. Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen ke. Lasi Karbi Anglong dak jitu madu arong tame chak longle pusi nelitum ako chakdet pulo tangte halabangso arong asar aphan ke nelitum abangke action enpo je latum abangke Karbi arong atang pen nelitum bisar pon nangkok. Karbi Anglong Rong Asar Amei amei aphu non malom keso kachelang bom ajok pensi Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi atum pen chingki chingvai ponsi Working President aphan Rong Asar Budhu Taro aphansi arpu pek ponlo puta pachini ponthu. President non sodet labangso keso chelang alangli Penang la jidin doji, lasi labangso keso chelang bom ahut nelitum aphan acting president pu alangli Budho Taro aphansi non ako nelitum Central Committee pen chingvai sar pen alangliphan bak ponlo, non la jitu nelitum a-president nanglele, keso meme ako chiklo jonthom pune jonphli pune labang chini lalo keso jitu tovar betik meme tik abangke alanglisi labangso anghoi ke alanglisi kiponpo si nelitum ahin pen Karbi Anglong Rong Asar Amei Central Committee pen pangdak ponlo ke Karbi Anglong adang do-an, Rong Asar Amei chini nangpo pini pen ke jitu acting president pu system lo, jitu anghoi, president anghoi ke neke, ulong je pulo sista alangli keso dokok ajoine non operation aphan keso chelang bom, lasi labangso keso chelang bom keso sek ke alangli labangso a-president anghoi kelang nangponji abangke alangli Budho Taro aphansi nelitum chingvai sar pen ponlo pen alangli recommend ta nangchipilo, alangli jitu ketok pen nangchipathailo, si alangli keso sek chiklo jonthom pune jonphli pune man ningkan si nangman le pune along chini dolo. Laso sek aphan abangke alangliphansi nelitum ahin pen jongponlo. Phre niphai 31 arni Sardar Vallabhbhai Patel mahang kethek arni India kangpi along semi nangtalon pon vangbom ason thakthak si pini Phre niphai 31 arni semi Hamren Police Station along talon pon. Adap apor malom Hamren ahithi abarim pen Jirsong English High School along an armu chejeng pon. Labangso asai kedeng pon West Karbi Anglong SP Bali Dauri pen japon linsi labangso along kacherapdun OC, VDP lapen ke lo charli osomar atum ta cherap chetudun. Sardar Vallabhbhai Patel akai alamo semi lo charlibom osomar atum aphan than pajirmi ponsi labangso jaimek mesen pen pachun pon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Ke majok ta chini, India along freedom fighter Vallabhbhai Patel. Chelang India freedom along ta kachepiduk amonit lo pen Iron Man of India pu abang lo. Lasi alang ta chepiduk, pen alang chepiduk alam thik lahelo, India along ke khei dopik, jati dopik, dhormo dopik, Hindu do, Muslim do, Sikh do, Isai do, sob ajati ta dorapet nangji pu lasi pini abangke aningkanvang lo, the National Unity Day, mate Unity for Run. Lasi bang belek belek atum ta klemlo, pini abangke dak thana pen lo, lapen anparta thana along cherapdun, thana level Nagarik Committee, lapen hala, volunteers, VDP atum ta dolo, student atum ta dolo, lasonsi ilitum mo kaprek kaprek aphong ta rong asor ta nangpacherapdunji pen itum dak Karbi Anglong along ta khei dhorom jati dhormo dopik, lasi dorapet nangji, ekota do nangji pu aphansi laso abangke itum, India government pen pathiklo, lasi ilitum ta lahai student atum aphan ta aning kethapji aphansi laso program abang organize lo. Pini chup ta chetonglo, mesenlo, kadokave ta student atum aphan ta choro parlo, lapen thana OC pen danglok SP atum ta jongchepiduklo, lapen VDP atum ta dolo, neli lamthe la-ansi kangton. Bihekoi itum parents atum lapen teachers atum itum, do nangji, osomar atum adap school kedam kevang koson ma school pen nanglerok ta abag ho nangji, PPC kecho ma kedo ma, lapen itum, laso pachuchedetji aphan abangke itum awareness program itum bipon nangji. Lapen bihekoi api apo atumsi main lo lake. Hala awareness bichot ta chokche, api apo atum jongsi chelangdunde pulote laso abangke itum chekhang un-edetji. Chelang chelang. Phre niphai 31 arni APHLC Dhansiri CC Committee atum pen chepatirpi ponsi Rongmirdan Community Hall along MLA kilik along chepahaidunji aputhak Campaign Committee keparjap amei paman pon. Alanglitum pen pherangke thengno kaningje pon ateng le putangte kedamtang Phre niphai 30 arni Phuloni MAC constituency keparlo pon Senthar ithi adung hetlong kedo Dengkimu apam along BJP rat chari asong atum pen Purthimi Akemang 2.0 ateng pen longle patta keron pon ahut inglong aso akhei kalitum aphan longle patta keron pon aret aputhak alanglitum pen sodak pen pinrem pon. Lapen ke Dima Hasao Umrangso Karbi Dimasa atum alongle along chiri 19,000 cement factory aphan kipi pondetji aputhak semi alanglitum pen sodak pen pinrem ponthu. Non apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang semi methang inglongso akhei atum aphan kachinghonji aporlo. Dhansiri APHLC CC amaiphu Mohon Sing Tokbi lapen ke Diphu LA amaiphu Deuri Teron pen pherangke athengno ningjepon. BJP atum mass joining dover lapu jo. Lasi laso mass joining abangke lake thangta kali, divide and rule policy. La Karbi angbong si nangthakji pu. Anke laso si ali nangcho-enji pu Assam sorkar atum. Laso divide and rule policy ke ahi dingveklo. La 1951 penlo. Ha Semson Sing Ingti akai ahut penlo. Lasonsi Karbi atum aphan nangthakphunpo, ali nangcho-enbomlo pu Assam sorkar atum. Lasi laso abangke henopiklo. Karbi akhei aphan kepavirji akam loksi klemlo la BJP sorkar atum, tribal atum aphan. Kepavirkokji si akam nangklem. Lapen ke ladak misuse council atangka, jitu mass joining kori abangke. Tangka mane lake rat atangka binak, council atangka laso misuse kori nangne lasi. Alangtum kopi pusi sason klem ta bare ma. Mane chinidet ta chininedet ason, arjulong ta arjulongle ason. Abotai tin ta netum pupon verlo. Lake Karbi atum thang ale longle mass joining abangke. Ale kelong ke keche kebe atumsi la mass joining along ke ale kelong. Lasi laso abang klemver nangne pu pachini abotai dolo. Purthimi akemang pu. Laso keklem ke le purthi akemang ke lake fake, lake illegal. Lake keduk kelak alongle. Mane alangli power kedo akong klem pamenon, state vannon. Karbi Anglong atum aphan state vannon, alangli Karbi arat aphan chong kanghon thetan, kanghon do pute alangli PGR, VGR eviction koriredet pini arni anta. Nonpu arni ta new voter list semar pidet, Karbi arat aphan alangli kanghon ret pute. Kopiso ani ningkan throk par-elo jo. Separate voter list, pi apotsi alangli semar medet. Alangli Karbi arat aphan inghongpik pute. PCR, PGR, VGR ta non ta pending bikoklo. Diphu railway colony non ta eviction selang. Lason abang echok kepo. Umrangso jitu Karbi pen Dimasa kedo eleka si 9000 bigha alongle mane la cement company aphan kepekji pusi arjulong. Lasi Sixth Schedule area le pusi non-tribal aphan longle pipo mati. Lasi laso abangke ington nangji, la Umrangso kedo Karbi arat aphan chinek nangnelo. Lapen Dimasa arat aphan chinek nangnelo. Lasi laso ni delo. La non-tribe atum aphan patta keron theklonglo, la mobile along. Lasi lake pura illegal lo. 1950 before 12 years ko ke Bihari lapen Bengali si avi si avi halaso ke. Assamese Helonia do lapen ke kene Adivasi atum do. Dak ke don don iba seta. Lasi 1952 ke council declare, council ipo pu laso aphrang 51 ahut population declare ahut abangke 4% do non-tribe atum. Halabangso akhei atum seta Assamese Helonia anchot lapen ke Adivasi atum do. Lapen ke ha Inglong atok along Kuki don don ni doji, lapen ke penang Naga Rengma doji la-anvet. Lasi non ketheklong pini penap patta kepi rat abangke lake han abarim lo ningkan 1951 pen kedo atum lo pu ke abangke ningje tap lo lake, record le ri ta longthai avelo, ajat le ri ta longthai avelo lake, kepi tap lo lake. Kepasung methang si kene lo, methang si tot lo lake. Kedamtang Phre niphai thomkep arni, Dillai raikom saikhi atum pen Dillai Police Station keparlo pon Dillai naka checking along keton kiri asai keklembom apor ahut, ajo porphai krehini apor malom ihum LPG atruck NL01 AG 2554 aphan kahonthe kedo ajok pensi labangso truck aphansi pasangdunlo. Labangso truck along seme raikom saikhi atum pen kiri kegru asai dengponsi Raki Hormu Linlira gram throksi kep ra sirkep an longponlo. Labangso truck ketevar abangphu amen labangke Hussain Chaudhary, arta ningkan ingkoi ra nerkep, Cachar District asor, lapen ari asangho Siva Deka, Tamulpur District asor pusi pangthekponlo. Labangso asai kedengpon along OC Jitumoni Saikia lapen ke Abitung lapen Bokajan SDPO atum ta cherap chetodun. Labangso Raki Hormu pen kachedangchek banghini atum aphan seme raikom saikhi atum pen cheparedengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Borjan pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Kedamtang Phre niphai ingkoi ra nerkep arni Rongkiri amondoli arong asar lapen ke Mondito arong asar athe atum pen pherangke amei ingniponsi APHLC atum pen mei kangnipondet aputhak lam karbok pedoponlo. Labangso alam aputhak pen kedamtang Phre niphai 30 arni Chinthong APHLC atum pen Umraji arong along pherangke amei ni ponsi lamboi piponthu. Amri pen Hembari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Tin pen ladak mei nangkebipon apot netum aphan diya nangchohang nangji pulo mati di. Apotsi to choklo. As a playground, netum ta public a playground tin pensi netum ta mei bilo apot. Labangke netum aphan, nangtum aphan diya chohanglo, netum aphan nangjaponlo. Sitame playground along, mate pathuklam along pulote nohok pathuklam sitame mei abangke lake majok asong madu party non sa organization non sitame mei abangke dolong bon pusi netum ta mathalo, sitame non abangke nangtum nangdindetlo, diya nangchohang nangji pu pulo apot nelitum akechokche do non ave non sitame lake as a public atum abang nangchinilo apot ahoklo, nangtum diya nangchohang nangji pulo apot nelitum nangtum aphan diya nangchohanglo. Laso a-channel hoi pensi. As a president pulone kopine. BJP along hai. BJP along as a president pulone kopine kaningje ba. Utu nelitum karjulong ateng pulo tangte pini haladak Malongkasi a-PS pen ladak Langtuk apam along kejoin dun, APHLC along kejoin dun ke, hoitu hadak local amonit kali. Lapen pusi nelitum aphan nangpu. Pusi pu lasi to nelitum ningjepo. Mane nelitum jongsi dak Malongkasi a-PS local amonit kali. Abhijit Kro a-PS. Abhijit Kro a-PS amonit kali pulo tangte nelitum aphan non nelitum arong asor ta do, alanglitum ta chini, lapen kisuman arleng ke hoitu Murinto asor ta nelitum aphan nangchini. Lapen local kali ma kalang ma pu abangke nongve angthek thek daklo. Mane nelitum ke Malongkasi a-PS, Abhijit Kro a-PS amonit veklo. Lasi nelitum labangso alam abang lamklar chekilo. Malongkasi a-PS a local amonit kali pulote nelitum ta kaprek pen kevang pen haladak nelitum ta APHLC asong aphan along chepa-okdunji pu nelitum ta neli ning hanghelo. Lapen inut kaprek hong pen kevang amonit atum si hadak kejoin dun pen dak party aphan kaphangho pu ke badu ta klemkle di. Lasi labangke ahokpetlo, nelitum local dak Malongkasi PS amonit, local vek amonitlo. Mane nelitum ke ladak Umraji arong VLC, neli abang VLC a-general secretary lo. Lapen nelitum abangke hoitu parnisi abang nelitum tarik 26 arni abangke nelitum ta jo la nelitum asar J I Kathar kejapon a-party kemesen ajoine lapen ke dak boitat Amri LA along ke a-president mate amek la Bikram Hanse alanglitum kejapon keme ajoine nelitum ta neli ning kedok pensi nelitum ta labangso party along chepa-okdunji pu kamatha pensi nelitum chepa-okdunlo. Lasi anpar abang nelitum a-team abangke chingvai thulo, oh, itum ke bang Sarpalamthe asonsi klang kangdet nang narangso ke che-ok un-elo. Non jongsi itum aphi cherui thuthak pulo tangte itum ke kangthok tangthe kachejoi asonsi mandetpo. Komatsi nelitum abangke APHLC alongsi dodun pamepo, klemdun pamepo, lapen pini pen ke nelitum media hoi angno si nelitum labangso alam klar chepilo. Hoitu BJP atum abangke la nelitum a-team aphan abangke nangbei ta nangnelo, nangpadok ta nangnelo. Nelitum APHLC along Sar J I Kathar kejapon a-party along, mate Bikram Hanse kejapon a-party along, Angtong Engti kejapon a-party along abangsi nelitum abangke dodun pamepo, klemdun pamepo, un-an pen ardi pidunpo pusi nelitum abangke mathalo, kadokave chingvaipet pen. Lasi nelitum angdi isi pensi kejoin ta kejoindunlo. Lapen non kevangji alanglitum rally, joint rally biji pu alam ta do, tarik 5. Lasi labangso arni abangke nelitum abangke hoitu neli piso, neli so, ma neli hem asor Amu komatmat ma kedo sitame arnisi nangkedunde atum an sitame nelitum abangke payon-etji aphansi chingvailo. Birta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi dome thakme, kardom.